юрлаҫ пӗрле, йӗкелне пухаҫҫӗ. Ла-ла-ла-ла. Юрӑсем юрлаҫ пӗрле, кӗнеке вулаҫҫӗ. Ла-ла-ла-ла. Сӑвӑлаҫҫӗ, ӑсталаҫ, ик упа пит шухӑ. Ла-ла-ла-ла. Ачасем те савӑнаҫ, ик-ик упа туслӑ. Ик-ик упа туслӑ. Чӗпӗ почтальон. Э, ага, вот ку, ага, акӑ. Халь кирлӗ мана пӗлӗт бумерангӗ. Салам! Ой, кусан мӗнле кадемби? Мана бумеранг на бар-ха! Кадемби мар ку, ку тил, ӑскӑчпа. Тыт акӑ. Тавтапуҫ, эпӗ кайрӑм. Ну вот, сӑрӑ пӗтсе ларчӗ, Кешӑран ыйтма тивет. Кеша, мана халь сӑрӑ кирлӗ кӑштах. Тавтапуҫ, тен, сана валли мӗн те пулин илсе килес тепрехинче. Ҫук, ман мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Пӗлӗт, пӑр кирлӗччӗ. Кеша, ҫилӗм пар-ха. Гонг пар. Хачӑ кирлӗччӗ. Лейка. Насус. Пӗлӗт, ак сан лейка. Каллӗ-маллӗ чупса йӑлӑхтарчӗ мана. Ага, мана та. Атя почта йӗркелетпӗр. Тӗрӗс, Пӗлӗтус. Почтальонӗ вара пирӗн чӗпӗ пулӗ. Ак, чӗпӗ, ҫакна пӗлӗт патне ҫитерсем. Кеша, почта ӗҫлет те. Ӗҫлеймерӗ. Э, кунта вӑйлӑ тренировка кирлӗ. Маттур эс, чӗпӗ! Пулчӗ! Эс халӗ чӑн-чӑн почтальон пулма хатӗр! Эс, чӗпӗ, ҫакна пӗлӗт патне ҫитер. Эй, чӗпӗ, атя йӗппӗрри тытапӑр! Чӗпӗ, эс ӑҫта? Чӗпӗмҫӗм, пӗтереҫ ӗнтӗ ку арҫын ачасем сана. Эк, эп халӗ, халӗ хӑйсене чуптарам-ха пӗрре. А, мӗн пулнӑ ӑна, тилӗ тус? Мӗн, курмастӑр-им? Чирлет чӗпӗ. Ав мӗнле? Мӗн кирлӗ тет халь пире? Епле вӑл мӗн? Сиплев. Тек, мана кирлӗ чей, вӗретнӗ шыв, лимон, пӗтнӗк. Э, ку питӗ ҫӑмӑл. Чӗпӗ, илсе кил-ха эс чей, лимон. Кеша, эс мӗн? Тек, ачасем, мана валли мӗн кирлине пӗтӗмпех илсе килӗр-ха. Ӗненчӗҫ. Мӗнех, чӗпӗ, халӗ вӗсем пӗр вӑхӑт почтальон пулса чупчӑр. Халь грелка кирлӗ, чей тепре, минтер кирлӗ. Нумай минтер, виткӗч кирлӗ. Тата виткӗч, пӗремӗк кирлӗ. Кӗнеке илсе килӗр. Кеша, пӗр шухӑш пур-ха ман. Атя, сан роботран почтальон туса пӑхӑпӑр. Эй, ӑҫта эсир? Хӑвӑртрах!